Halo sappo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritana sappo, engkaka akki kampung halaman di Dusun Benceng-Benceng, Desa Botto Benteng, Kabupaten Wajo, Sulawesi Selatan sappo. Jadi sappo, iye bolae makkadamba dua sappo, bolana tomatoae sibawa bolana neneku. Iye tosi rado monrie bolana tosi pada buraneku sappo. Iyehe lalangnge sappo, jalan poros Padewakeng Panilangnge sappo. Oke sappo, menreki sijolo bolae sappa beppa, nasaba purai malleppa tauwe sappo, biasanna mega beppa. Awe, depa naruttung bocona tauwe sappo. Oke, jadi paluppai video e sappo, nasaba isaliwa depa nataruttu bocona tauwe, jadi lengkani kilala sappo. Jadi sappo, bolana neneku sibawa bolana emmakku napasisambungngi bola annasunna imonri sappo. Nasaba neneku sappo matoani. Jadi makana sappo ipasisambungngi bolae supaya dena nanonno tanae kolai mattekkaki bolana anakna. Jadi mappakkoro sappo. Hei, maga sappo, sadiani burasa sibawa barongko. Engka to nasulikku manu sappo, manu kampong, nasu keca, tape, sibawa daging sappo. Oke sappo, jadi lanjutki massuki saliwa sappo, makkita-kita makkada beppa aga tosi beppana punna bolekkue. Ternyata mega ladde beppa rakkoang sappo. Dessa makkada beppa aga nakkoangnge koro. Oke sappo, jadi massuki ki terase makkita-kita, ternyata mega tanengeng lamena. Lame aju sappo, ubi kayu bahasa Indonesiana, pada salah. Oke sappo, jadi oke sappo, nasaba onna ladde pa najaji sarapan pagi e. Jadi ceritana tama na yolo sarapan pagi sappo, nasaba onna ladde pa nasadia, onna ladde pa kasi nangolli nene, makaraka taro jolo, nasaba maseke kontengnge. Jadi yakke sappo, manre na burasa, upasianrei daging, nasaba burasa na daging sikana ladde toje sedding. Nah, wettu assiara toni. Tapi sappo akkehe penasaran kasi mitai ye burongkona. Ternyata sappo kotti mua pale ise'na. Waseng toni pisang sappo. Jadi oke sappo, coba ni yolo barongkoe, upasicampuru sibawa tape. Ternyata sappo makanja tongeng burongko ipasianre sibawa tape. Jaji mappakkoro sappo. Jadi iyaro ballona sappo, akko ki kampong monro, nasaba ko puraki manre messoki, de nafada ko akki kotae, akko de to pura manre malufuki sappo. Oke sappo, sampai di sini dulu videonya. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.